Mawa wabwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Thabi Kamwangala mwini fumbo. Mapoyamba nayi mitu yake. Tipepeseka mpaka zimenezo koma nayi mitu yake. Mvula sikukatha kwa Malawi pamene ma water board akweza mitengo ya madzi. Mkulu wa bungwe la CDD Sylvester Namiwa anakali mchitokosi cha polisi bwalo la milandu litayimitsa kaye chigamulo chake pa pempho lawo la belo. Ndipo munkhani zina nduna ya maboma ang'ono yayikira kumbuyo konsolo ya Machinga pamene ikufuna kumanga zimbudzi zokumba 17 pa mtengo woposa 423 million kwacha. Tili ndizi ndi zina zambiri tikhale limodzi. Malawi ayamba kulipira ndalama zochulukirapo kuti agule madzi. Izi zikudza pamene ma water board akweza mitengo ya madzi. Justin Mkweo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Central Region Water Board yakweza madziwa ndi 69.9%. Southern Region Water Board yomwe imagulisa madzi madera onse a chigawo chakumwera kwa dziko lino kupatulako Blantyre yakweza ndi 50%. Northern Region Water Board yakweza ndi 36.32%. Blantyre Water Board yakweza ndi 36% pamene Lilongwe Water Board yakweza ndi 20%. Muchikalata chochokera ku Blantyre Water Board iwo akweza madziwa boma litawavomereza kutero. Blantyre Water Board yati kukwezaku kuthandiza kumbali yawo ya zachuma komanso kagwiridwe ka ntchito. Iwo awonjezeranso kuti kukwezaku kuthandiza kuti azipereka madzi modalirika kwa makasitomala awo. Koma ngakhale izi zili choncho, anthu mdziko muno sanayilandire nkhani mwansangala. Bungwe la Consumers Association of Malawi kama lati ndilokhumudwa kwambiri ndi nkhani ponena kuti madzi akukwera pafupipafupi pamene kaperekedwe ka madziwa sikakusintha mdziko muno. Bungweli lawonjezeranso kuti madziwa sanakwere nthawi yabwino pamene Amalawi akuvutika kale ndi kukwera mtengo kwa zinthu. Mkulu wa kama a John Kapito auza Times kuti kakhale madzi akupitirira kukwera, mabungwe opereka madzi mdziko muno akupereka madziwa mosadalirika. Akapito anawonjezera kuti kukweza madzi kukutanthauza kuti anthu ambiri akhalabe mu umphawi wa zaoneni, anthu ambiri abwerera kumagwiritsa ntchito madzi amene asali aukhondo, anthu ambiri ataya chikhulupiriro mabungwe amene amapereka madzi, komanso anthu amalonda avutika. Kama yanena kuti boma liwonesese kuti likuyika mitengo yosiyanasiyana ina yokomera anthu ochepekedwa, komanso boma liwonesese kuti mabungwe ogulisa madzi akamakweza zizikhala zogwirizana ndi mmene akuperekera madzi. Water board amene wanayamba kalekale koma mpaka pana kulephera kuti afikire anthu apase madzi moyenera komanso mofunikira siku ndi siku. Ichi chimene timanena kuti boma likanakaye pansi ndikufufuza kuti kodi mavuto amene anthu akudandaula ndi mavuto amene ali nawo ndi chani, ndi otani okhuzana ndi ma water board sanakweza. Tikonze zonse, tikonze mbali zonse. Awo akulephera kupanga madzi chifukwa choti kusoma ndalama. Tamva kodi nanga ifeyo popeza tikulipira ndalama maganizo athu mwayaziwa kuti mukweze ndalama zimene zizi. Ma water board amene wawa cholinga chake nchofuna kuti azitumikira Malawi. Boma limakhazikitsa ma water board ncholinga chonena kuti lichepesenso matenda amene amabwera makamaka kolera nzosiyana kuti anthu mdziko omwe akhale ndi moyo waukhondo. Sikuti timakhazikitsa madzi amene angati Fanta, madzi amene wasiko Coca-Cola woti munthu ungozuka mamawa ndionena kuti ineyo pakale panomba ndakweza mtengo wanga wa Fanta. Sizimayenda choncho ayi. Pamenera kukhala kuganizira, kumva maganizo. Mukatero ndikupanga chinthu chimodzi ndi anthu. Pogwirizana ndi Akapito, anthu ochita malonda amene ayankhula ndi Times ati ndi okhumudwa ndi nkhaniyi. Amon Kaweche ndi mmodzi mwa anthu amene anayankhula ndi Times ndipo ananena kuti kukweza kwa madziku kwakhuza kwambiri. Kwamazi kusizina khale bwino chifukwa ngati fe a business amaloji timapezana ndi ma challenges ambiri mu business. Timapeza kuti business inayende koma mazi kugwirisira ntchito separate azanya kuonongekabe ma charges. Ndi mtengo umene timalipira kale ndi pano zikhanga kuti sopano zikhala double ndikuwa palibe chimene tipange.
tikhanga tikungogwirira ntchito water board. Madzi ndi moyo, koma nzachidziwikire tsopano kuti Amalawi akuyenera kuwonjezera ndalama ina kuti akwanise kugula moyowu. Mkulu wa bungwe la Sidedia Sylvester Namiwa akanali mchitokosi cha polisi bwalo la milandu litayimitsa kaye chigamulo chake pa pempho lawo la belo. Woweruza milandu ku bwalo lalikulu Amzondi Mvula wati akufuna kuwunikira kaye mfundo zimene mbali ya Namiwa komanso boma zapereka. Amvula sananene kuti chigamulochi achipereka liti. A Gift Mwenye ndi amene akuyimira Namiwa pa mlanduwu ndipo akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Brenda Kayo. Bene tapempha pempho lathu nawonso aboma anayankha kwankha kwawo kunaliko kuti siwo dandaula kuti Namiwa khale pa belo. Iwo anapempha kuti paperekedwe mfundo zokuti Namiwa akwaniritse kuti belo yawo apatsidwe, koma tisayiwale kupereka belo ndi ntchito ya court. Ife kwathu ndi kupempha komanso aboma amayankha ndi mmene ife tapemphera belo. Aboma anapempha kuti Namiwa apereke ndalama yokwanira 2 miliyoni ku court kuti apase belo, koma ife tapempha kuti ndalamayo ndiyochuluka. Namiwa ndi munthu operewedwa chifukwa ntchito zimene amagwira mozipereka, samagwira ngati mmene magwira ntchito kuti amalandirapo ndalama. Iwo ndi munthu operewedwa ndithu, ndiye tapempha kuti ndalamayo atayichepetsako pang'ono. Nduna ya maboma ang'ono a Ben Pili yayikira kumbuyo konsolo ya Machinga pamene ikufuna kumanga zimbudzi zokumba 17 pa mtengo wa 423 million kwacha. Izi zikutanthauza kuti konsoloyi igwiritsa ntchito ndalama zokwana 24.8 million kwacha pomanga chimbudzi chimodzi chokumba zimene zadabwitsa Amalawi. Sabata yatha wailesi ya Times inawulutsa nkhani yoti konsoloyi igwiritsa ntchito ndalama zotere pomanganso zimbudzi zimene zinagwa kutsatira namondwe wa Freddy. Justin Mkweu ali ndi nkhani yonse. Mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency Wile Kambwandira komanso mkulu wa bungwe la Human Rights Defenders Coalition Michael Kaiyasa anati konsoloyi ifotokoze bwino za ndalamayi. Akaiyasa anapempha Amalawi kuti azifunsa adindo pomwe akuona kuti pakulakwika malo momadikira kuti zinthu zilakwike kaye. Ntchito yomanga zimbuziyi ili pansi pa ntchito yotchedwa Regional Climate Resilience Program RCRP2 ya ndalama zochokera ku World Bank. Poyankhula atayendera ntchito ina ya pansi pa ntchito za RCRP2 mboma la Chilazulu, ndunayi inati palibe cholakwika ndi ndalamazi kamba kuti zimbuzi zake zikhala zapamwamba. Aphiri anati m'mbuyomu zinthu zimamangidwa zosalimba, koma pakadali pano akumanga zolimba kuti boma lisamaononge ndalama chaka ndi chaka kumanga zinthu pakachitika ngozi monga namondwe. Kuli bwino timange zolimba zimene zingathe kuyima nyengo zikasintha, kusiyana ndi kuti timange zambiri koma zokuti nyengo ikasintha ziwonongeke, chifukwa chaona kuti ikadzanena kuti nyengo yabwera tibwereraponso tikamange. Ndalama ya Malawi sitikuyisamala. Ndipereke chitsanzo cha matoileti. Kwina ina akumadandaula kuti matoileti amene mukumanga akukhala odula, koma nkhani ndi yakuti kodi matoileti otchipawo nyengo ikasintha adzayimabe. Ntchito yomwe Aphiri anayendera ku Chilazulu ndiyokhonza msewu wotalika makilomita 8.1 ochokera pa Magomero 10 off kukafika mu mtsinje wa Namadzi, ndipo wakhonzedwa ndi ndalama zokwana 268.8 million kwacha. Ndunayi inati ndiyokhutira ndi mmene ntchito yayendera ponena kuti yakwaniritsa zolinga zake. Kuti tionetsetse kuti msewuwu anthu adziufikira nthawi iliyonse, tinayenera kupanga zinthu zikapo. Choyamba nkukweza mmwamba kuti tipatse madzi oyenda. Kachiwiri nkuti kumene madzi ayende kuti apatse njira, ndi cholinga choti asakatidulire msewu wathu. Ndi zimene msewu wapanga. Kumachokera zolima zambiri mmene mukuonera masamba tomato, makabichi, anthu wa moyo wawo ndi olimawo. Ngati sitapatsa msewu wabwino ndi kuti chuma cha dziko lino, chuma chawonso sichikuyenda, ndiye msewu wayankha kuzimene zikuchitika. Phungu wa nyumba ya malamulo kuderali mwa ndalama anati ndi wokondwa ndi kukonzedwanso kwa msewu umenewu ponena kuti ndi msewu wofunika.
iwo anati msewu umenewu ndi ofunika kamba kuti anthu amayendamo ndi zokolola kupitisa kumsika komanso kukaona malo ambiri ya dziko lino okhuzana ndi amene anamenyera ufulu John Chilembwe. Mavuto kwambiri anali ogwirizana ndi nkhani za nyengozi chifukwa chonena kuti nthawi zonse kukagwa mvula msewu umakhala kuti waonongeka, ndiye umafunika kuti chaka ndi chaka uzilimidwa uzikumbidwa, ndiye pamenepo pamakhala ndipofutirako. Komanso tinalibe njira yoti madzi azidutsira mu msewu umenewu, koma panopa pali madreni ndiponso msewu wakonzedwa monena kuti ukhazikike, ndiye apa tikuona chaka chadutsa mvula inagwa koma msewu unakali chimake. RCRP ndi ntchito yomwe ikuchitika m'mayiko ena mu Africa ndipo ku Malawi ikuonetsetsa kuti dziko lino lizimanga zinthu zopirira ku ngozi zogwa mwa zizizi. Malawi University of Science and Technology MUST yayamba ntchito yokonza njira ya makono yosungira uthenga wa zaumoyo mzipatala. Pali chiyembekezo choti njira ya Electronic Medical Record System ipititsa patsogolo ntchito zaumoyo mdziko muno. Njirayi ikhazikitsidwa kudzera mu mpikisano wa pakati pa ophunzira umene uli mkati pa sukuluyi. Daniel Zimba wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Lachinayi msabatayi ophunzira ku Malawi University of Science and Technology anaonetsa ndondomeko za makono zimene akonza kwa oweruza omwe anachokera ku nduna wa zaumoyo, sukulu ya MUST ndi mabungwe a zaumoyo komanso azaluso la makono. Poyankhula m'malo mwa wachiwiri kwa chancellor wa sukulu ya MUST, mmodzi wa akuluakulu kumeneko Amayiwawa Madalitso ati cholinga chokonza ndondomeko ya electronic medical recording kudzera mu mpikisano chinali kulimbikitsa ophunzirawa kuti adzigwiritsa ntchito ukadaulo wawo popeza mayankho ku mavuto amene dziko lino likukumana nawo. Tapanga challenge anathu aku MUST kuti abwere ndi ma solutions pa ndondomeko ya kasamwire ka anthu ku chipatala. Makamaka anthu akamabwera chipatala kuti aonedwe bwinobwino komanso azilandira chithandizo choyenera mwabwinobwino. Ife timakhulupirira kuti anathu ndi aluso ndi ukadaulo wa patali ndithu, ndipo ife titachiwunikira kuti ndi chinthu chabwino kuti tionetse luso limenelo kwa anathu kuti angathandize bwanji pobweretsa mayankho pa zinthu zomwe zikutivuta m'dziko lathu. Ndipo mkulu wa zaluso la makono mu nduna wa zaumoyo Andrew Gonani ati ndondomeko ya electronic medical recording yadza pamene dziko la Malawi likuchilimika kulimbikitsa kuti ntchito zaumoyo zizichitika pogwiritsa ntchito ukadaulo wa makono molingana ndi masomphenya a Malawi 2063. Ntchito ma computer kuti tithandize ma patient makamaka kuti ma record yawo akhale mu computer mo zimathandiza kuti tizithandiza bwino ma patient kapena ma clients chifukwa uthenga wawo okuza ndi kudwala kwawo umasungidwa ma computer muja kuti akasabweranso siku lina sitizayambiranso tizakha kuti tilinawo ndi kale titengera pamenepo. Ndiye munthu amathandizidwa bwino kusiyana ndi pakali pano pomwe ambiri timauza mapepala ma health passport. Zinadziwika kuti ntchito yomanga chipatala chophunzitsira pa sukulu ya ukachenjede ya MUST ili mkati pakadali pano ndipo gawo loyamba la ntchitoyi ifika kumapeto posachedwapa. Tipitirize kukupatsirani nkhanizi zikatha izi. Makolo ndi onsanamira za nzeru ndipo makolo amafunikira chisamaliro choyenera. Ku MAZIM timayamikira thanzi labwino. Ndondomeko ya Senior Citizen Scheme inapangidwira mamembala opitirira zaka 55. Ndi ndondomeko imeneyi simayenera kudikirira chithandizo cha mankhwala olandira pafupi kapena kuthandizidwa ku chipatala komanso kuthandizidwa mukagwiridwa zovuta ndi zina zambiri. Kuti mudziwe zambiri ndi kulembetsa, imbani 4277 kapena tumizani email ku info-desk@mazim.mw. Komanso website yathu ndi www.mazim.mw. Ndondomeko zonse zidzatsatidwa. MAZIM kukubweretserani mtendere wa mumtima. Kupitirira ndi nkhanizi, nduna komanso akuluakulu a maboma onse amene akhala akulamulira dziko lino akhala akupeza kapena kugula malo mwachinyengo. Izi ndi malinga ndi kafukufuku amene nduna wa zamalo wachita. Nduna ya zamalo achimwemwe Chipungu yatulutsa zotsatira za kafukufukuyu pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Mese Matonga akufotokoza. Atafunsidwa ngati nduna zili mu gulu limodzi la anthu amene anapeza malo mosatsata ndondomeko mu mzindawo, Achipungu anati pali anthu ochuluka amene amachita ndale mdziko muno amene akukhudzidwa ndi kupeza malo mosatsata ndondomeko, ndipo mayina awo azasindikizidwa mu nyuzipepala za mdziko muno ndipo malamulo adzagwira ntchito yake. Anthu akumakhala ndi maofesi awo a mthumba
amene akumapanga print ma fake documentation ndikumagulisa anthu malo kawiri katatu cholinga apeze ndalama. Ife kuno ku nduna tili ndi program imene timati Land Information Management System. Imeneyi ndimene tikuyidalira kwambiri kuti tizipanga identify ma pepa labodza, tikatero tiayitane amene tikuwaziwa kuti ndayini yache, komanso tiayitane amene tikuona kuti si awo. Mwazina kafukufuku wa malo okhudza ku area 3 komanso ku area 10 mu mzinda wa Lilongwe anapeza kuti palibe kusungidwe kabwino kambiri ya malo poyerekeza ndi mbiri yomwe undunawo uli nawo komanso malo omwe ali m'maderawa. Kafukufukuyo anapezanso kuti anthu ogwira ntchito ku undunawo amagwiritsa ntchito zikalata zabodza pogulitsa malo. Mabungwe omenyera ufulu ana ati pakufunika kugwirana manja pofuna kuteteza ana ku nkhanza. Akuluakuluwa anena izi kutsatira malipoti osonyeza kuti ana 42 pa 100 aliwonse ndi amene agwiriridwa mu mzinda wa Mzuzu m'miyezi 6 yapitayi. Deborah Madeya ali ndi zambiri. Poyankhula pamwambo omwe mabungwe osiyanasiyana anakonza mu mzinda wa Mzuzu ndi cholinga chofuna kulimbikitsa ufulu wa ana, mkulu wa bungwe la St John of God Charles Masulani ati zikhulupiriro ndi zikhalidwe zoyipa ndi zina mwa zinthu zomwe zikulimbikitsa mchitidwe ochitira nkhanza ana. Amasulani anaonjezera kuti mchitidwe wosapereka chisamaliro kwa ana ukumayikanso anawa pa chiopsezo chokumana ndi nkhanza zosiyanasiyana. Akakauta agwiritse ntchito ma substances iwa samatha kudzibweza, amapanga zinthu zonena kuti mwina sakanapanga kanakhala kuti ali bwinobwino sanasokonekere. Chachitatu ndingafotokoze kuti ngati makolo mwina tikulephera udindo wathu oyang'anira nathu, timaona makukamu mwina ma 7 pm atsikana ang'onoang'ono mwina akuwatuma kuti akagule zinthu zimenezo zimayikana chiopsezo. Ndipo wophunzira wa mkalasi yachitatu pa sukulu ya sekondari ya Luwinga Mphaso Gondwe wati pakufunika kukhazikitsa njira zabwino zomwe ana angatulire nkhawa zawo. Iye watinso umphawi ndi chinthu chimodzi chomwe chikuwaphera ana ufulu wawo. Makolo as well as others in the streets akutipanga ife ana nkhanza such as chifukwa cha nkhanza zija we are being disabled ndesu ungapite ku sukulu. Vuto lina ndi umphawi. Chifukwa cha umphawi ana akusowa mabuku, mapeni which is hindering them to go to school. Ndipo mlangizi wa Chinyamata kumpoto kwa boma la Mzimba Amisheki Msokwa ati pali ndondomeko zingapo zomwe zidayikidwa ndi cholinga chochepesa nkhanza. Tili ndi ma children's corner, tili ndi ma adolescent clubs, komanso ndi ma youth club. Kuonesa kuti Chinyamatawa akupeza mpata kapena kuti malo otakoza kulankhula nkhanza zimene kumana nazo ndi zina. Mkumanowu unachitika pamutu wakuti kuteteza ana ku nkhanza kufikira mbado winawo. Business Computer Services Malawi alimbikitsa kampani kugwiritsa ntchito njira zamakono pothana ndi mavuto osiyanasiyana pa malonda. Mkulu wa kampaniyi James Chimwaza wati kuchuluka kwa anthu amene akugwiritsa ntchito internet kwadzetsa mavuto ena amene njirazi zingathandize kuchepetsa. Achimwaza anena izi pa msonkhano wa zamalonda okhudza zipangizo za pa internet mu mzinda wa Blantyre. Daniel Zimba walemba ripoti ili. Malinga ndi Achimwaza, kampani komanso ochita malonda mdziko muno akukumana ndi mavuto pogwiritsa ntchito zipangizo zosungira, kuteteza komanso kugwiritsira ntchito uthenga pa internet zomwe ati zikukhuzanso ntchito zawo zachuma. Iwo ati cholinga cha mkumanowu chinali kuwunikira za mavuto amene amakhudza kafikiridwe ka zipangizo zoterezi komanso kuonetsera za ndondomeko za makono zotchedwa HPE Morpheus ndi Zerto. HPE Morpheus ndi njira ya makono yothandizira kusunga ndi kufikira uthenga mosavuta komanso motsika mtengo pa internet, pamene Zerto ndi ndondomeko yothandizira kuteteza uthenga umene ukusungidwa kapena kugwiritsidwa ntchito maka pamene magetsi azima, makompyuta awonongeka komanso pamene anthu achiwembu akufuna kuba uthenga wa anthu ena. Njira zitatuzi zalandiridwa bwino komanso ma solution components ena ndoti anthu akweza kuayesa kalepo ndi software. Kunena zoona njala ilipo. Amalawi ambiri makamaka wa youthful community ali ndi njala yofuna kuzipeza zimenezozo. Sipano nkofunika kuti kuachitira expose ndikonso kwatsigweko pang'ono kuti akazimvesese
ndikuthamanga nazo. Ndipo mkulu wa kampani ya HPE mdziko muno imene yakonza ndondomeko za HPE Morpheus ndi Zerto a Omawa Lidi atsindika zakufunika kwa luso la makono pa ntchito za malonda komanso njira za makono zothanirana ndi mavuto okhudza luso la makono. Kubwera kwa artificial intelligence okhudza ntchito za HPE ndi kuchititsa kuti mitengo ya zipangizo zathu zogwiritsa ntchito kutenga pa intaneti ikwereni. Komano artificial intelligence imeneyi ndiyofunikira kwambiri pa ntchito zosiyanasiyana. Ndi chifukwa chake ife tapeza njira za makono zothandizira kuti ziphinjo zimene anthu amakumana nazo akamafuna kufikira zipangizo komanso kutenga pa intaneti zichepeko. Pa mkumanowu panali anthu ochita malonda monga a Thompson Mpinganjira, mwini wake wa FDH Bank komanso sitolo za Ekhaya ndi akuluakulu a kampani zosiyanasiyana zoyima pa zokha komanso zaboma monga National Bank of Malawi. Nkhani zathu ndi zomwe zikumatisiyana nayinso mitu yake. Mvula sikukata kwa Malawi pamene ma water board akweza mitengo ya madzi. Mkulu wa bungwe la CDD Sylvester Namiwa akanali mchitokosi cha polisi bwalo la milandu litayimitsa kaye chigamulo chake pa pempho lawo la belo. Ndipo munkhani zina nduna ya maboma ang'ono yayikira kumbuyo konsolo ya Machinga pamene ikufuna kumanga zimbudzi zokumba 17 pa mtengo woposa 423 million kwacha. Munali ndine Thabi Kamwangala Mwenifumbo.